Республикӑра влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен спартакиади пуҫланчӗ. Ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче тӳрӗ-шара пневматика пӑшалӗпе перессипе тупӑшрӗ. Тӗл пеме юратакансене ҫӗнӗ тир йышӑнчӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпех влаҫ органӗнче ӗҫлекенсем ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи тупӑшу пневматика пӑшалӗпе перессинчен пуҫланчӗ. Ку спартакиада йышӗнчи ҫӗнӗ тӗс. Унсӑр пуҫне халӗ фитнес-аэробика та пур. Ҫак ӑмӑртура министерствӑсем лайӑх хутшӑнасса шанса тӑрас килет, мӗншӗн тесессӗн кунта пирӗн арҫынсен шучӗ нумай пулнӑ пулсассӑн ытти спорт вӑййисенче, калӑпӑр, енӗсенче ҫак фитнесра пирӗн хӗрсен хутшӑнӑвӗ нумай пуласса шанса тӑратпӑр. Кашни ушкӑнра тӑватӑ ҫын, вӗсенчен пӗри хӗрарӑм пулмалла. 10 метр дистанцирен 10 хут пемелле. Чылайӑшӗ ӑмӑртӑва киличчен ӑсталӑхне ӳстерме ҫӳренӗ. Малтан эпир переттӗмӗрччӗ мелкогалиберный пӑшалтан. Пирӗн пӑшал пемелли вырӑнӗ те урӑх вырӑнтаччӗ. Вот кӑҫал чӑнах та ҫавӑн пек лайӑх хӑтлӑ тир пулнишӗн питӗ савӑнас килет. Олимпиадӑна кӗртнӗ уйрӑм программӑпа усӑ курса эпир паян ҫакна пӑшалпа перетпӗр. Команда кӑтартӑвне шута илсе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Кӑҫалхипе 15-мӗш хут иртекен спартакиадӑна 14 спорт тӗсӗ кӗртнӗ. Пӑшалтан пенисӗр пуҫне влаҫ органӗнче ӗҫлекенсем йӗлтӗрпе чупса, баскетбол, волейбол, шашка-шахмат выляса хул-ҫурӑмне ҫирӗплетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков.